الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. Лъица баян гьабизе буго салафус-салихӀуназул, гьединго хӀакъикъияб тасаввуфалъул агьлуялъул гьез кколеб букӀараб тӀабигӀат, гьезул букӀине кколеб, жакъасеб къоялъ ругелзулги букӀине кколеб тӀабигӀат, кинаб тӀабигӀат гьезул букӀараб, кинаб тӀабигӀаталда рукӀине кколел. Гьезул тӀабигӀаталдаса бицунеб буго тӀоцебесеб тавазугӀ, чӀухӀи гьечӀолъи, гӀодой риччай, гьеб бугила тӀоцебесеб тӀабигӀат. Аварагас абулеб бугила хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله تعالى أوحى إلي أن تواضعوا ولا يبتغي بعضكم على بعض». Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Дида ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю гьабунила нуж цоцазда гьоркьоб тавазугӀ бугеллъун рукӀайин. Цояз цоязда тӀад цӀикӀкӀел, тӀокӀел, кӀодолъи гьебги тӀалаб гьабугейин». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндирго тавазугӀалдасан, чӀухӀи гьечӀолъиялдасан букӀанил, жинца лагъас ахӀаниги, узденас ахӀаниги, ахӀараб ахӀиялъеги жаваб гьаби, кьураб сайгъат гьебги къабул гьаби, цо кӀал цӀезегӀанабси рахь кьунаниги хай гьебгицин, хӀакъирго бихьичӀого гьебгицин къабул гьаби букӀанила гьесул тавазугӀалдасан. Кьураб жоялде дандбитӀи гьабун лъикӀлъи гьаби, гьеб кванай чӀухӀичӀого, жеги гъаравашалъ ахӀаниги, лагъас ахӀаниги, мискинав чияс ахӀаниги, ахӀараб бакӀалде гьесул къваригӀел тӀубазе, хӀажат тӀубазе Мадинаялъул ахаде щвезегӀанги, Мадина бахун къватӀивехунги авараг унаанил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан бугил ал-мударат, хӀал рекъезаби, амру-нагью гьабигун цадахъ, мекъаб жоялдасан нахъе чӀван лъикӀалдалъун амру гьаби, гьединго гӀадамаздасан гъозул бугеб къварилъи, гӀатӀилъи, захӀмалъи баччиги. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «المؤمن الذي يعاشر الناس», гьединав муъминчи жинца гӀадамаздехун вукӀа-вахъин гьабулев, жинца гьезул заралалде сабруги гьабулев, гьедин жувагъуван гьезул заралалде сабруги гьабун вукӀунев муъминчи, خير, лъикӀав вугила, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамаздеги жуваларев, гьезул заралги баччуларев чиясдасан. ГӀадамазул заралги жинца баччулев, гӀадамазда гьоркьов берцинаб вукӀа-вахъиналъ вукӀа-вахъинеги лъалев, гьединав муъминчи лъикӀав вугила, жинца гӀадамазул заралалде сабруги гьабуларев, гӀадамазда гьоркьов жувазеги жуваларев муъминчиясдасан. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан рикӀкӀунеб буго ал-исар вал-мувасат. Цогияв тӀад тӀаса вищи, цогиясул ургъел гӀахьал гьаби. Гьединаб лъикӀаб тӀабигӀаталде гьел салафус-салихӀуналги тасаввуфалъул агьлуги рачараблъун бугеб жо бугила гьезул гӀадамазда бугеб цӀикӀкӀараб гурхӀелалъ. Гьединго шаргӀалда жаниб, тӀабигӀаталда жаниб гьезул бугеб цӀикӀкӀараб гурхӀелалъги, шаргӀалда жаниб бугеб гьезул къуватаб якъиналъги. Гьелъул хӀакъалъ рещтӀараб аятги бицунеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة». Гьезила жудурго нафсаздасаги тӀаса рищулила цогиял, жудадаго хӀажалъи, факъирлъи, факъру, хӀажалъи жудадаго батанигицин, гъоз цогиял тӀаса рищулел. Дол асхӀабзабазул лъугьа-бахъиналда гьечӀищ, радияллагьу гӀангьум, доб чахъдал бежараб бетӀер жиндаса мустахӀикъав вугин дов цояв досухъе кьун, дос цогиясухъе кьун, анкьго чиясдасанги сверун дов тӀоцеве вукӀарасухъе щванил. Гьагъаб куцалъ жудуца жудуда кигӀан кӀудияб хӀажалъи, мискинлъи батананиги, жудуца цогиял тӀаса рищулел. Бугелда гӀеги гьабун гьелдаги разиги рукӀунел, гьечӀеб тӀалаб гьабичӀого теларин абун жалги лъугьунарел. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан бицунеб буго цоцазда тӀаса лъугьун тей. Квешлъиялда данде квешлъи битӀизабичӀого квешлъи гьабурасде данде лъикӀлъи гьаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицунеб буго Анас асхӀабас, аварагас абунил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «رأيت قصورا مشرفة على الجنة». Дида рихьанила хъулби алжаналда жал гьадин раккун ругел. Жинца гьикъанила Жабраил малаикасда гьел лъиейин рукӀин ругел. Жабраил малаикас абунила: «للكاظمين الغيظ والعافين عن الناس». Жодоца ццинги къулчӀулел, гӀадамазда тӀасаги лъугьунел гӀадамазе ругин, гьел алжанадеги тӀаде раккарал мехалъ гьединал ругел чӀахӀиял хъулби щвезе ругила жодоца ццинги къулчӀулел, гӀадамазда жалги тӀаса лъугьунел. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан бицунеб буго гьумер рагьун, разиго гӀадамазда дандчӀвай. Гьел рукӀанила жодор гӀоди Аллагьасукьа хӀинкъун жалго ругеб мехалъ букӀунел, гӀадамазда дандчӀвалеб мехалалъ гӀадамазда гьумер рагьун, разиго гьедин гӀадамазда данде жал чӀвалел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисазда абулеб буго: «كل معروف صدقة، وإن من المعروف أن تلقى أخاك بوجه طلق». Кинабниги лъикӀабщинаб жо нилъеца гьабулеб, гьеб жо садакъа бугил. Гьеб садакъалдасанги кколила мун дур диналъул вацасда рагьараб гьумергун, гьединанги абун гьимун дандчӀвай, гьебги садакъалдасан кколил. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан ккола живго хӀажалъун, нахъе жо, цогиязул цо жо кьей, нахъе жо цӀуничӀого. Аварагасдасан бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагас жиндирго хъулухъчи нахъе жо цӀуниялдаса нахъе чӀвалаанил. Гъос абунила: «ألم أنهك أن تخبئ شيئا لغد؟» Дица мун нахъе чӀван вукӀинчӀищ метерисеб къоялде щибниги жо нахъе тезе, нахъе бахчизе? ТӀадегӀанав Аллагьас метерисеб къоялъулги ризкъи кьолин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас гьабулеб дугӀаялдаги гьабулаанила: «اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا». Я БетӀергьан Аллагь, дуца МухӀаммадил агьлуялъе ризкъи гьабейин, гьезие кваназе гӀолеб жолъухъ. Гьезие къутлъун бугеб жо гьабейин, гьезие ризкъилъун дугӀа гьабулаанила гъос. ТӀаде цӀикӀкӀараб гӀарацги меседги гьеб аварагас гьабулароанил. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда Аллагьас жинца дуда цадахъал мугӀрул щобал меседи лъугьинарилищ цадахъ хьвадулел, ина абун абураб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабугейила жив цо къоялъ вакъилила, цо къоялъ гӀорцӀилил. Аллагьасе шукруги гьабилила, бугила сабруги гьабилил. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан буго цоцазда гьоркьоб рокьахинлъиялда, цоцаздехун ругьунлъиялда, цадахъ ругел диналъул вацаздехун рикьи гьабичӀого, тӀезаричӀого гьелгун рекъон рукӀин. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «المؤمن يألف ويؤلف». Муъминчи кколила живги гӀадамазде ругьунлъулев, ай гӀадамалги жинде рокьулев, жинде гӀадамалги ругьунлъулев, живги гӀадамазе вокьулев. Гьединан улфаталда, ругьунлъиялда, рокьиялда вугев чи вугила хӀакъикъияв муъминчи. «ولا خير فيمن لا يألف ولا يؤلف». ЛъикӀлъи гьечӀила гьединав муъминчиясда жаниб, жив цогияздехунги ругьунлъуларев, эл жиндеги ругьунлъуларев, гьезул гьуинлъиги лъугьунарев. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан букӀанил гьезул Аллагьасе гӀоло ццин бахъин. Аллагьасул шаргӀалда хӀарам гьабурал мекъи бугел жал гӀадамаз гьарураб мехалалъ, гьелда Аллагьасе гӀоло, жидерго нафсазе гӀоло гуреб, Аллагьасе гӀоло ццин бахъинги гьезул тӀабигӀатаздасан бугел, нилъецаги кквезе кколел тӀабигӀатал. Гъоз щибниги жо гьабулароанила Аллагьасул разилъиялда жаниб бугищалилан гурони. Цониги чиясдехун гьудул-гьалмагълъи гьабулароанила гъоз, жодода гьагъаб гьудуллъи гьав чиясдехун гьабиялда жаниб Аллагь разилъи букӀунищали, Аллагьас шаргӀалда рекъараб, мехалъ хӀинкъарав, мехалъ маслихӀат бугеб жо бугищ, кинахун батанигиха, гьагъалда жаниб Аллагьасул ццин бахъин бугеб жо бугеб мехалалъ гьелдаса рикӀкӀалъун чӀолаанила гъол. ХӀусейнил вас ГӀалица абулеб буго, радияллагьу гӀангьума, кӀиго чияс гьудуллъи гьабуларил Аллагьасе тӀагӀат гуреб жоялда, элда ратӀалъун гуронани. Аллагьасул нухалда Аллагьасе гӀоло гуреб цоги дуниявияб жоялъе гӀоло гьудуллъи ккурал, гьединанги абун цадахъ ругел чагӀи гьеле гьебго жоялда ратӀалъулин. Дуниялалъе гӀоло данделъизеги данделъун, Аллагь рехсиялда ратӀалъуларин абураб жо. Суфьяну Саври радияллагьу рахӀимагьуллагь гъов вукӀанила, цо чияс, гъос абулаанила, цо чияс цо жо гьабураб мехалъ шаргӀалда данде кколарев. Гьанже дица дов чиясдехунги абулеб бугебха, жиндир вац вугин гъов, гьудул вугина абун, досдехун дир ццин бахъинчӀунани дос доб гьекъараб мехалъ, бухӀараб мехалалъ, гъолда релълъараб цӀогьги цогияб щиб батаниги мунагь гьабураб мехалъ дица дида дир гьудулинан тарав, вацинан тарав чиясдехун дир ццин бахъунеб гьечӀунани, гьев дов вокьулин, дов дир вац вугина абуравлъун бугеб жо жиндир гьереси кколел. Доб Аллагьасе гӀоло букӀараб анани, Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ ццин бахъине кколел. ХӀасан Басрияс абулаанила, рахӀимагьуллагь, щив вугониги жинца цо лагъ вокьулин дагӀба барав, Гьев Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ гьесда ццинги бахъунарев, гьев жиндир дагӀбаялъулъ гьереси балев чи вугил, гьереси бицунев чи вугил, Аллагьасе гӀоло вокьулев вугонани, доб Аллагьасе гӀоло ццинги бахъине кколеб бу. Малик бин Динар, рахӀимагьуллагь, гъос жинда дандбитӀун аскӀоб гӀодов чӀараб гьвегицин бачахъунароанил. Щай дуца аскӀоб гьаб чорокаб гьве тарабин абураб мехалъ гъос абулаанила: «هو خير من قرين السوء», гьеб цо квешав гьудуласасаги лъикӀаб бугин. «وكفى بالمرء شرا أن لا يكون صالحا ويقع في الصالحين». Гъос жеги абулаанила чиясе квешлъилъун гӀелин, тӀокӀаб жо гьечӀонигиха, мунагь, гӀасилъи гьабулев гьечӀониги чиясе квешлъилъун гӀелин, живго лъикӀавлъун вукӀунгутӀиги, лъикӀал чагӀазда гьоркьов вукӀунгутӀиги. Гьеб жо гӀелин чиясе квешлъилъун. АхӀмад ибн ХӀарб, рахӀимагьуллагь, ас абулеб буго, цониги жо гьечӀила рекӀее цӀикӀкӀун мунфагӀат бугеб, лъикӀал чагӀаздехун жувагъуялдасан, гьез гьабулеб пишаялде, гьез гьабулеб гӀамалалде, гӀибадаталде валагьиялдаса цӀикӀкӀун мунфагӀат гьабулеб жо рекӀее гьечӀил. Гьел чагӀигун цадахъ журагъуран вугеб мехалалъ, гьезул гьабулеб пишаялде балагьараб мехалалъ, чиясул рекӀее асар лъугьунеб буго, илдалъун Аллагьасукьа хӀинкъи бачӀун, гӀибадаталде рокьи бачӀун, тирхакӀичи бачӀунел. Гьединго щибниги жо гьечӀила инсанасул ракӀалъе цӀикӀкӀун зарал бугел фасикъзабазулдехун жувагъуялдасаги, гьезул пишаялде балагьиялдасаги. Фасикъал чагӀигун гьудул-гьалмагълъиялда вукӀун, гьезда гьоркьов жувагъуван вукӀун, гьадинаб заман бугин абун хӀал рекъезабун, компаниязда рукӀун, гьезда релълъарал мажлисазда вукӀун, хӀалтӀуда гьадин вукӀине кколев вугоха, гьадинаб заман бачӀун бугин абун гъоздехун жувагъуван вукӀин, гьеб жуялдасан инсанасул рекӀее цӀикӀкӀун зарал гьабулеб жо щибниги гьечӀел. Гьединго гьез гьабулел пишабазухъ, гьабулел хӀарамал жалазухъ, гьарулел гӀасиял жалазухъ балагьиялдасаги рекӀее асаралъул рахъалъ квешаб жо щибниги гьечӀел. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан бицунеб буго قلة الضحك وعدم الفرح بشيء من الدنيا. ГӀемеравго велъанхъунгутӀи, ай дагьго вохулев, гьединго дунявияб жуялдалъун щибниги щолеб, жинда тӀаде щолеб кепкидалъун вохуларев вукӀин. Дол салафу-салихӀунал, агьлу тасаввуф, гъол рукӀунаанила жудоца ретӀунеб, тӀад ретӀунеб, рекӀунеб, гьединго жудоца рачунел руччаби ратаниги, щиб батаниги гьагъаб жуялдасан гъол хӀинкъулаанил. Щай? Щайгурелъул гъол хӀинкъулаанила гьаб жо жодое гьадинаб гӀатӀилъи Аллагьасул рахъалдасан кьей, гьаб жо дуниялалдаго жодоца гьабураб лъикӀлъиялде данде гӀедегӀизабураб нигӀматги буго, ахираталда жодое гьаб букӀинчӀого букӀинадайин хӀинкъулаанил. Абуларищха, дов квешав чиясулсе Аллагьас дуниялалдаго гӀатӀилъиги гьабун, дос гьабураб лъикӀлъиялъул дуниялалдаго жазаги гьабун, ахираталда гъосие бутӀа толарин. Гьединаллъун жал ругодайин абун хӀинкъулаанила гъол. Дов ХӀасану Басри, рахӀимагьуллагь, табигӀуназул, бищун хириял табигӀуназул кьосан рикӀкӀунев ХӀасану Басри вуго. Гьев ХӀасану Басри вукӀанин абулев вуго гьесул гьудул-гьалмагъзабаца, гьесде цониги чи валагьараб мехалалъ, гъозда кидаго ракӀалде кколаанила гьев гьале гьанжего гьанже тӀаде цо балагь щварав чи вугин. Гъосда бугеб кутакаб хӀинкъиялъулги пашманлъиги гъозда бихьараб мехалъ, гьале гьанжего гьанже тӀаде балагь щварав чи вугинха гьавин абун кколаанила гъосухъ балагьараб мехалъ. Фудал бин ГӀияд вукӀанила абулев, цӀакъ гӀемер вукӀунинха велъанхъулев, вохулев чи, эсул мусралги гьанжего гьанже доб релълъунев, доб белъунев чиясасан, ретӀел белъунев чияс аскӀосан къватӀир рачӀун вукӀунги хӀалалъ. Ай, эсда тӀад разе мусралги къачӀан вукӀун, гьеб мехалъ гьедин цӀакъ гӀемер велъулев чиги гӀемер вукӀунин абулаанила гъос. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан бицунеб буго Аллагьасдасан гӀемераб хӀинкъи. Аллагьас жудуца гьарурал, жудурго нафсаздаги, цоги лагъзадеридаги гьарурал зулмабаздасан, жудухъа ккараб гӀасилъабаздасан Аллагьас жудуе кӀудияб гӀазаб гьабилин абун Аллагьасукьа хӀинкъи. ТӀокӀаб жо гьечӀонаниги дол цаби рикӀкӀулеб гӀучӀ гӀанасеб жоцин жинца цоги диналъул вацасда зулму гьабун, гъосда гьикъичӀого, кинахун батаниги гъосухъа босарабха, гьединго рокӀкӀен гӀанасеб жоцин, гьеб жоялъухъцин Аллагьасукьа хӀинкъулаанила гъол. Хасго гъол хӀинкъулаанила гьединал чагӀи жудоцаго гьабураб лъикӀаб гӀамал жудодаго цебе безукь бихьуларел. Щай гъодин хӀинкъулел гъол, жудур гьадинги гьечӀеб сахаб гӀамалги, жудур гьадинги гьечӀеб лъикӀаб гӀамалги ахираталда досие хисун жинца щиб гӀамал кьелин абун хӀинкъулаанил. Хадубги абулев гъос, цӀакъ гӀемерилаха рукӀунел гьел жудуда зулму гьабурал, нилъехъ цо жо босарал, цо жо бахъарал, цо рагӀи абурал, къадру-къимат хвезабун щиб батаниги жудуда зулму гьабурал чагӀи цӀакъ гӀемер рукӀунел ахир къиямасеб къоялъ, барахщараллъун, жудуе дагьаб-макъаб нилъеца хисун кьолеб лъикӀлъиялда разилъуларел. Жудуе гӀемераб жо тӀадбуссун, данде буссун къваригӀунел чи цӀакъ гӀемер рукӀунел. ХӀарисул МухӀасиби, рахӀимагьуллагь, гьес абулеб буго, жудухъе щванила Цо чи вукӀанин табигӀунал заманалда цо вичарулев, цо къайи цӀалев чих, борцунев чи. Гьагъаб жоги тун, Аллагьасе гӀибадат гьабиялдаги вуссун, гьагъадинаб лъикӀаб хӀалалда хванила гъов. Гъосул гьудул-гьалмагъзабазул цоязда макьилъ вихьулев вуго, гъоз абулеб буго: «Дуда щибила Аллагьас гьабураб, щибила ккараб дур?» Гъос абулев вуго: «Жинде цо 15 килограммин абун телаха, гъол мугьаздасан жинде тӀаде кканил». Кин дуда эб тӀаде кколин гьикъараб мехалъ, гьас абулеб буго, жинца дол щибаб сордойил дол цӀадирабазда тӀад бугеб хӀур бацӀцӀунеб букӀинчӀин. Дол нахъисеб къоялъ дол цӀадираби къачӀалел рукӀинчӀила жинца тӀаса хӀурги бацӀцӀун. Дол щибаб къойил дол цӀадирабаде жанибе кколеб хӀуралъул къадар гӀумруялъ жинца борцанщинаб жоялъул 15 килограммалде баханин. Гьеб жо жинде тӀаде кканил абунила гъос. Маймун ибну Магьраница абулеб буго, рахӀимагьуллагь, цо чиясилаха жиндирго нафсалъе цӀакъ нагӀана кьолил, какги балев вукӀун какида жаниб. Кин эб какида жаниб чияс жиндирго нафсалъе нагӀана кьолебин абураб мехалъ, гъос абулеб буго, цо-цояз цӀалулела Къуръаналъул аят, жододего буссунеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. ألا لعنة الله على الظالمين». Нуж кантӀила, гьеб Аллагьасул нагӀана зулмучагӀазе бугеб жо бугил. ЗулмучагӀазе Аллагьасул нагӀана бугин абун жинцаго аятги цӀалулев, живгоги, гӀадамаздаги, жиндирго нафсалдаги, цоги аскӀор ругел гьудул-гьалмагъзабаздаги жинца цо рагӀи абун, цо жо бахъун, цо жо бикъун, гъозул къадру-къимат гӀодов хвезабулеб жо абиялдалъун, хабокьараб жоялдалъун гъоза зулму гьабулев вукӀунин. Гьеб аятги жинцаго Къуръаналда цӀалулев жиндего Аллагьасул нагӀана бугин абураб. Суфьяну Саврияв, рахӀимагьуллагь, гъос абулаанила, мун Аллагьасда 70 Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб бугеб мунагьалдалъун данде чӀвай, дуе цӀикӀкӀун бигьаяб бугила, мун Аллагьасда дандчӀваялдасан дудаги цо диналъул вацасдаги гьоркьоб бугеб цо мунагьалдалъун. Дидаги гьасдаги гьоркьоб бугеб цо мунагьгун дун Аллагьасда дандчӀваялдасан дие лъикӀаб букӀунеб буго Аллагьасдаги дидаги гьоркьоб бугеб 70 мунагьгун дун Аллагьасда дандчӀвай. Щай Аллагьас дудаги дидаги гьоркьоб бугеб жо тавбу гьабиялдалъун, ракӀбухӀараб тавбу гьабиялдалъун гьеб Аллагьас чурула, дов диналъул вацасда гьоркьоб бугеб мунагь дов тӀаса лъугьинчӀого чуруларо. Гьединго гьезул тӀабигӀаталдасан бугила гӀемерабго хӀинкъи Аллагьасдасан жодода ахир къиямасеб къоялъул хӀинкъалаби рехсараб мехалъ, эл жодода ракӀалде щвараб мехалалъ, гьединго гӀемер жододе кӀотен бачӀунел жодоца Къуръан цӀалулеб мехалалъ, цӀалулебги рагӀараб мехалъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ цӀаланила гьадинаб аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما». Аллагьас Къуръаналда абулеб бугила, жинда аскӀор ругинха гьединал гъунцӀби, жужахӀалъул жанир ругел, гьединго бухӀизабулеб кутакаб цӀаги бугила жинда аскӀоб, жинца гьединаб тӀагӀамги бугила гьениб жужахӀалда жаниб, жинца кваналев чиясул дол мукъулукъи жаниб къалеб, гьенир гъунцӀби ран жинда зазал ругеб, закъумлъун бугеб тӀагӀамги бугил, гьединго унтизабулеб кутакаб гӀазабги бугила гьеб Аллагьасдаги иман лъоларел, аварагасдаги иман лъоларел, гьезда нахъе лъугьунарел чагӀазин абураб аят аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ цӀалараб мехалъ, аварагас нахъа вукӀанила ХӀумран ибну АгӀян, гьагъаб аят цӀалулел рагӀараб мехалъ гӀодовги речӀчӀун хванилаго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунил, гьесул гӀемер Аллагьасукьа хӀинкъиялъ тӀул щущан ун бугин. Язидур Ракъаши абурав чи ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизил тӀаде лъугьунев цо къоялъ, гьас абулеб буго ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица гъосде: «عظني يا يزيد», жинде вагӀза гьабила, ле Язид. Гьас абулеб буго: «Ле амирил муъмининила, мун тӀоцевесев халифа вугила хвезе вугев. Гьаб ракьалда вугев халифавазул тӀоцевесев мун вугила хвезе вугев». Хадув ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз гӀоданил хадубги абунила жеги цӀикӀкӀинабин жинде гьабулеб вагӀза. Гъос абунила: «Дудаги дур эмен Адамидаги гьоркьов цониги эмен хутӀун гьечӀин хвечӀев, ай дур киналго умумул хванин». Гьебмехалъги жеги гӀоданила ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, лъабабизе абунила гъос жеги цӀикӀкӀинабин жинде гьабулеб вагӀза. Гъос абулеб буго, Язидица абулеб буго, алжаналдаги жужахӀалдаги гьоркьоб тӀокӀаб рещтӀунеб бакӀ гьечӀин. Я алжан бугин, я жеги жужахӀ бугин. Гьаб лъабабилеб абураб рагӀараб мехалъ ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз лъавудаса анил. Гьединго салафу-салихӀуназул тӀабигӀатаздасан буго жодоца киналниги ахираталъул гӀамалал даимго дуниявиялдаса цере гьари. Гьезул цонигияс жодор рогьалил какдаса хадуб жодоца гьарулел вирдал, цоги дуниявияб кӀвар бугеб жоялдаса цере киданиги гьарулароанил. Жодоца кигӀан цӀорораб сардилъ бугониги, доб тагьажудалъул как дова босалъ вегун кьижун вукӀиналдаса цебе гьабулеб гӀадин. Гьединанги абун, вирдалги цоги жоялдаса цере гьабулаанила гъоз. Гьеле гьеб нухалда, гьеб къагӀидаялда жал эхеде рахарал чи ругила салафу-салихӀунал. Жиндир ургъел, кӀвар дуниявияб жоялдехун цӀикӀкӀун бугев, гьединанги абун рогьалилъе лъугьарав, рогьалилъе лъугьун тӀаде вахъунеб мехалъ жиндир ургъел дуниявияб жоязулъ, жиндир магӀишатазулъ бугеб ургъел ахираталъул ургъелдаса цӀикӀкӀун букӀун, гьединанги абун рогьалилъе лъугьарав чи, гьев вугила хӀакъикъаталда гьезул нухдасан жив вахъун арав чи. Юнус бин ГӀубайд, рахӀимагьуллагь, ас абулеб буго, жинда аскӀов цо тасбихӀ, цохӀо ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи, дуниялги дуниялалда жаниб бугебщинаб жоялдасаги лъикӀаблъун жинда аскӀов гьечӀев чи, гьев чи вугила жинца дуниял ахираталда тӀаса бищарав чи. Абул ХӀасан Шазилияс абулаанила, рахӀимагьуллагь, гьаб дуниял бугин иблисалъул яс. Гьеб иблисалъул яс жинца гьарарав чӀужулъин ячине, дов ясалъул эмен, инсул хьвади, ай вакьад цӀакъ гӀемер вачӀунеха зияраталъ хьвадулин чиясухъ. Долде аскӀове къараб мехалалъ доб иблисалъул ясалде доб тӀубанго дов вакьад аскӀов вахъун чӀолел. Гьелъул магӀна бугел, доб дуниял жинца цӀубазабизе, доб аскӀоб ккураб мехалалъ, долда рекӀун чӀараб мехалалъ, жинде хӀажат бугелдаса цӀикӀкӀараб жо, счётаздаги банказдаги лъун нахъе запасал гьарулел ругонани, шаргӀияб гӀилла-гӀузруги гьечӀого, гьединав чиясдехун доб шайтӀаналъ тӀубанго жинда тӀад хӀалтӀи гьабурав чи кколевха дов. Гьев жинца гьеб дуниялги гьабила, гьеб иблисалъул хъизанлъун бугеб, гьейги ячина, жинде аскӀобе иблисги къаларина абурав чи, гьев чи вугила цӀакъ букӀунареб, батӀулаб жоялде къасд лъурав чи. Гьединал чагӀазул какилъги, какичуриялъулъги, ниятазулъги гӀемерал васвасалги кколила, гьелги ругила жодор ракӀазалъун дуниял цӀакъ бокьарал чагӀи. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан бугила Аллагь рехсиялдасан жал киданиги гъафуллъунгутӀи. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жал гӀодор чӀараб мажлисалъулъ цониги мажлисалда аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама салат битӀиялдасанги жал машгъуллъуларел, гьединал чилъун вукӀанила, гьединаб тӀабигӀатлъун букӀанила гьезул тӀабигӀат. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама абураб рагӀиялда гӀамал гьабун, «Ла яжлису къавмун мажлисан лам язкуруллагьа фигьи», цониги къавм цо мажлисалда гӀодор чӀоларила Аллагь жодоца рехсечӀого гьениб, гьениб гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама салатги битӀичӀого, «илла кана гӀалайгьим туратан», гьезде гьеб мажлисалъулъ мукъсанлъи, загӀиплъи гьезде тӀаде рещтӀун гурого. Алжаналъул, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжаналъул агьлу хӀасратлъуларила, пашманлъуларила, жодоца гьеб сагӀаталда Аллагь рехсечӀого араб. Гьеб сагӀаталъухъ гурони алжаналде ккананигицин, жинца гьаб заманалдаги гьадаб хӀухьладулъги Аллагь щай рехсечӀина абураб жоялъулъ гурони хӀасратлъуларел. Нилъеца гӀадада биччараб заманалъухъ жужахӀалда ругел гурел, алжаналда ругелги хадур инагьдулеб, хӀасратлъулеб жо кколеб буго нилъеца биччараб гӀадада заман. Давуду ТӀаияс абулаанила кинабниги чиясул нафс дуниялалдасан жиб бахъун унеб мехалъ къечараблъун бахъунин, Аллагь рехсолел чагӀазул нафсал хутӀун. Сабитул Бунанияс абулаанила жинда лъалин Аллагьасда дун кида ракӀалде щолев, Аллагьас дун кида рехсолевали дида лъалин. Кинин дуда лъалев Аллагьас мун кида рехсолевалин гъосда гьикъараб мехалъ гъос цӀалулев аб Къуръаналъул аят: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Фазкуруни азкуркум». Нужеца дун рехсейила, дица нужги рехселин абулев Аллагьас. Вагьб ибну Мунаббигьица абулаанила, рахӀимагьуллагь: «Ва гӀажабан минан наси», огь, гӀадамаздасан бугеб кӀудияб гӀажаиблъийил. Жиндир черх хварав, ай дуниялалда хварав чиясухъ цӀакъ гӀодулин, жиндир ракӀ хварав чиясухъ гӀодуларин щивниги. Гьеб ракӀ хвей черх хвеялдасанги цӀикӀкӀараб бугил, кутакаб бугил. Гьединго гьезул тӀабигӀатаздасан бугила жудур ракӀ тӀереналлъун, гӀемер гӀодулеллъун рукӀин. Жудуда кӀолареб Аллагьасе хӀакъикъияб куцалъ гӀибадат гьабизеги, Аллагьасул хӀукъукъал цӀунизеги щибниги жодохъа бажарулареб жо букӀиналъ, гьелда цӀакъ ракӀ унтун гӀоди, гьебги гьезул тӀабигӀатаздасан букӀанил. Гьединаб нухалда, гьаб нухалда арав чи вугила нилъер имам Абу Бакр Сиддикъ радияллагьу гӀангьу, гьединго ГӀумар асхӀаб, Абу Дарда, гьездасан хадуб цебеса цебе кьун, цебеса цебе кьун, жакъасеб къоялъ нилъехъеги щун бугеб нух. Гьединго гьел кутакалда хӀинкъулаанила жодор рухӀ мекъи бахъиялда. Жал гьединанги абун жужахӀалъув иналда хӀинкъи гьезул кутакаб букӀунаанил. Жал Абу ХӀанифа имамас абулеб буго, рахӀимагьуллагь, бищунго гӀемераб гӀадамаздаса ччукӀун унеб жо хвалда аскӀоб иман бугел. ГӀадамасдаса тӀаса уна, боцӀи уна, хъизан-лъимал уна, гӀемер-гӀемер жо ун бихьула чиясда, амма бищунго инсанасдасан гӀемер гӀадамазда тӀасан жиб ччукӀун унеб жо хвалда аскӀоб иман бугел. Суфьяну Саврияв гӀоданила цо нухалъ жинде тӀаде кӀотен бачӀинегӀан, лъавудаса инегӀан, гъосда абураб мехалъ, щай мун гьедигӀан цӀакъ гӀодулин абураб мехалъ, гъос абулаанила, цо заман букӀанин гьарурал мунагьазухъ гӀодулеб. Гьанже бугин заман тӀубанго исламалъухъго гӀодулеб. Гьеб тӀубанго исламги иманги бахъун, гьединанги аму хвеялда хӀинкъун, гъолда хӀинкъун гӀодулаанила чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзабицин. Суфьяну Савриясда аскӀов жал гӀодор чӀараб мехалъ бицунеб буго, жал рукӀунаанила жодода сверун цӀа баккун бугел чи гӀадин. Гъосда бугеб хӀинкъиги, гъосда бугеб чӀвачӀвадиги бихьараб мехалалъ, жодода кколаанила жодода сверун цӀадай баккун бугин ам. Алжаналъул рохел бицанигицин ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу буржулароанила Аллагьасул рахъалъа макру батизе гурин. Дов Абу Гьурайрат цо нухалъ, радияллагьу гӀангьу, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама ГӀумарида алжаналъул рохел бицина абураб мехалалъ, дов рохел бицараб мехалалъ, мун жо махсароде кколев чийищин абун, каранда кверцин тун кканила ГӀумар асхӀабас Абу Гьурайратил. ГьагъадигӀанги алжаналъул рокъоб цо нухалъ гуреб, чанго нухалъ жодода рохел бицаниги, жодоца гьабулеб гӀамалалдасан жал речӀчӀаларел, жодода гьеб чӀалгӀунарел, гьединалъул рукӀана салафус-салихӀунал. Гьезул тӀабигӀат кквезе, гьезда нахърилълъине, тӀокӀаб жо гьечӀонани, гьел рокьулеллъун гӀаги рукӀине киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.